Franswa, nou ka béni lapopilasion Franswa. Nou ka béni misié limè, la minisipalité ki ba nou gras di twouvé kò nou la. Kèl gras ! Nou ka di Bondié mèsi paskè sé li ki ka dirijé tjè moun, ki ka pèmèt kè tjè nonm ouvè pou kè sètèn choz fèt. Nou ka di Bondié mèsi pou la prézans dè nou chak. Nou ka glorifié Bondié. Amèn. Bondié ka fè nou di bien. É si nou la, mwen bien kontan tann témwayaj frè mwen. I talè-a té ka palé, i ka di, si man mò, ki koté man ka pran ? Paskè fodré nou sav kè lè nou désédé, tout bagay pa fini. Èskè nou ka konprann kò nou ? To, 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 y a personne ? Lè nou mò, ayen pa fini. Èskè zòt sav sa ? Alò, ni dé moun ki ka pré, yo ka fè mès délivré, mès chanté, tout an pansan kè délè mò-a ké priyé ba yo. Ni moun ki ka konprann kè lè moun mò, yo ka fè, yo ka di, man ka priyé kè papa mwen ké priyé ba mwen. Sa ka dépann di la i yé. É anplis, i pé pa priyé ba'w. To, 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 y a du monde, non ? Sèl bagay nou sav, sé kè nou ni an lèspri, nou ni an nanm, épi nou ni an kò. Nou fèt an twa pati. Labib ka di nou kè lèspri nou kay ritounen a Dié ki kréyé'y. Kò nou kay désann dan pousyè, mé nanm nou, sa ka dépann di ki moun nou chwazi anlè latè pou nou wè la i ka pran. Swa i épi Jézi, swa i épi dyab-la. To, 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 y a du monde ? Pa kité chyen-an pasé. Alé, dégaj. Pli vit kè sa. Oubyen alé asiz. É sèl bagay nou sav, sé kè nou ni twa pati an kò nou. Mé nanm-lan enpòtan. Jézi vini pou i sové lézòm. Frè mwen té ka té dan men talè-a, i ka di konsa kè, i ka témwanyé, i ka di kè si i mò, la i ka pran. Bib-la ka di nou ègzaktèman, èskè zòt sav kè, an kèsyon ka pozé zòt, èskè zòt sav kè apré lanmò, apré lè tout bagay fini, ni an jijman ? Èskè zòt sav sa ? Dézyèm kèsyon, èskè zòt sav kè Labib sé lavérité ? Pou zòt sé lavérité oubyen sé an pwoblèm ki la ? Lévé dwèt zòt, tout moun ki ka kwè sé lavérité. Alò, si nou ka kwè kè Labib sé lavérité, sa nou ké di a, èskè i vré ou pa ? Sa nou ké li a, èskè i vré ou pa ? Alò, ki moun ki ni an wòch ba mwen la, an wòch ? An ti wòch mwen mété anlè Bib mwen an, paskè i ka kouri toupatou. Pito lé paj-la, byen antandi. Alò, si Labib pou zòt sé lavérité, sa man ké li a, sé vré ou fo ? Sa vé di kwa ? Sa vé di kè nou pé apiyé anlè'y oubyen kè nou pé pa apiyé anlè'y ? Bon, é si sé pawòl Bondyé, ki moun ki ni rézon ? Sé nou ou Bib-la ? Donk, sa vé di kwa ? Sa vé di kè sa nou ké di a, sa nou ké ajouté a, i pa vo ayen. Nou sòm klè ou pa ? Oh ! Sa nou ké ajouté, i pa bon. Sé sa sèlman nou li ki bon. Vré ou fo ? Bon, enben, nou ka li an pasaj andidan Apokalips. Alò, ni moun ki ka palé di Apokalips, lè yo ka di yo ka palé di Apokalips, yo tibwen entjèt. Ni moun ki pè, ni adan moun ki ka di mwen, mwen pa two li Apokalips, i ka fè mwen pè. Le livre de l'Apocalypse, sé an liv de révélation. Sé an liv ki ka di nou sa ki ké fèt. É kan Bondyé ékri, i ka ékri pou mété lòm an prévizyon. I ka mété pou di lòm fè atansyon. É sa man ka di zòt, fè atansyon pou zòt pa alé la pou zòt pa alé. Èskè nou sòm klè ? Ah, nou pa klè. Zòt pa di asé amèn. Lè Bondyé ka ékri Bib li, i té ka ékri, sé té nonm ki ékri Bib-la. Paskè ni dé moun ki ka di konsa, sé an nonm ki ékri Bib-la. Mé sé oké, mé wi. É sé nòmal. Ki moun ki ékri Bib Chyen Bwazé-a? Sé nonm ki ékri, wi ou non? Bon, é zòt pa réponn. Zòt pè tala. Moun-lan ki ékri Bib Chyen Bwazé-a, sé on nonm ki ékri. Moun-lan, Bib-la ki ékri a, sé osi nonm ki ékri. Mé sa ka dépann di ki moun ki fè'w ékri la. Kèl gras. Zòt pa di amèn. 2 Timoté 3:16 ka di nou ke Labib ki ékri la, sé nonm ki ékri, mé enspiré par le Saint-Esprit, inspiré par Dieu. Dié kapab fè'w ékri. É ni dé moun ka kwè adan pawòl sé Chyen Bwazé-a. É sé dyab ki fè yo ékri. Yo pa ka di'w, a non, sé on nonm ki ékri, m pa kwè adan. É ou pa kwè adan, ou pa alé fè yo fwoté tèt ou, oubyen mété alkòl anlè tèt ou. Vré ou fo? Vré ou fo? Lè ou ka di ou alé chèché kisa, ni on nonm ki di mwen, yo di alé chèché on zyé bourik. Chyen Bwazé-a di alé chèché on zyé bourik, pòté ba'y, mé kòm i pa té sav la ki ni bourik, i pa té pé pòté. É tout lenposibilité dyab ka di nonm fè, yo kay fè'y. É lè Bondyé ka di nou fè on senp ti bagay, donne-moi ta vie pour que tu n'ailles pas en enfer. É sa sèlman Bondyé ka di nou. Vré ou fo? Donne-moi ta vie pou pa alé an anfè. Frè mwen konprann sa, i di, mwen ka kouri toutswit. Talè-a nou chanté, mwen ka maré soulyé mwen, mwen pran kouri. Sé kouri an Jézi. Alò, on lòt kèsyon. Ki moun ki sav jou i ka mò? Nou ka di mò, mé jou i ka pati. Mwen préféré di sa, pou mò pa fè nou pè. Ki moun ki sav jou i ka pati? Pèsonn pa sav. Alò, mwen fè sa, mé sé pa mwen. Pèsonn pa sav. Nou ka li on pasaj andidan Labib, é nou ka konstaté ke Bondyé kay montré nou, par la parole de Dieu, paske zòt témwen, ke zòt di mwen ke la parole de Dieu c'est la vérité. Bondyé kay montré nou ke lè tout bagay kay fini, i kay ni on jijman. Labib ka di nou kay ni on jijman. É fo pa nou fè inyoran, paske lè nou kay mò, nou kay désédé, nou ni on koté kè alé. Alò, nou ka tann palé di pirgatwa, mwen li tout Bib-la, mwen pa wè sa pyès koté. Si zòt wè sa, lévé dwèt zòt, montré mwen, épi pa ni pyès pwoblèm. Apré lanmò, sé viv latonb, sé sa? Zòt pa réponn. Apré lanmò, si ou an Jézikri, ou sové. Si ou mò épi ou pa aksèpté Jézikri, ou an lanfè. Ni dé chimen ke Labib ka déklaré nou. I ka montré nou ke ni lanfè. I ka montré nou ke ni syèl. I ka montré nou ke ni Dyé. I ka montré nou ke ni dyab. I ka montré nou ni byen. I ka montré nou ni mal. Mé i pa janmen montré dòt bagay. Lè ou vini an Jézikri, ou sové. É fodré ou sav, fodré ou abandoné lavi'w pou ou ni on lòt lavi. Frè mwen abandoné lavi ki té ni avan, é apré, i aksèpté on lòt lavi ki té Jézikri de Nazarèt. É aprézan, i ka di'w i kontan. Kèl gras. Mwen menm bagay-la osi. Mwen konprann mwen té ké tann mwen osi, pèsonn pa di sa. Oh! Zòt la, mézanmi? Nou ka li pasaj-tala pou montré ke ki mannyè, kisa ki ka fèt jou jijman Bondyé. É Lapokalips ka ègzaktèman di nou sa ki fèt, sa ki ka fèt. É lapot Jan ki ékri Lapokalips, ke Bondyé ba'y révélasyon-an, i ékri ègzaktèman sa Bondyé di, di. Oh! Dakò. Apocalypse 20:11. I ka di nou : « Puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. » Mézanmi, si ni on gran twòn ki blan, sa vé di ki moun ki anlè'y? Sé Bondyé. La pureté, c'est la blancheur. É si sé on gran twòn blan, an pa kwè nou pyès nou ni kalté twòn-tala, é nou, nou ni chèz. Nou ka fè rocking chair, tout kalté, mé i pa menm sav la pou yo té pran. Latè, épi la, tout moun pran kouri. Paskè Bondyé sé Bondyé. Paskè Bondyé sé le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Mé, mon ami, tè-a ou ka maché anlè'y la, sé Bondyé ki kréyé'y. Lè-la ou ka rèspiré a, sé Bondyé ki kréyé'y. Si ou wè i rété anlè'w, ou pri. Si bon maten ou lévé, épi i bouché né'w, ou pri. Ou pé chèché tout modèl sifon pou fè lè rantré adan, i di'w non, sé non. Èskè nou ka konprann kò nou? Moun ki andikapé, moun ki ni pwoblèm rèspiratwa, yo ka ba yo aparèy pou yo dòmi lannuit. Sé trè byen, mézanmi. Mé i sifi kè yo pa ni aparèy-la, qu'est-ce qui se passe? Konsidéré kè si Bondyé koupé lè anlè'w, ou pé di adyé farin, pa rété pwa wouj. Y a du monde? To, to, to. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face. Pèsonn pa té pé rété douvan Bondyé. Paskè i asiz anlè twòn li pou jijé. É sa ka pasé apré, à la fin de toutes choses. Lè ou mò, épi apré la ou yé, Bondyé kay kriyé tout moun an jijman. Fo pa ou kwè kè sa ou ka fè, Bondyé pa ka noté'y. Fo pa ou kwè kè sa ou ka di, Bondyé pa ka tann. Fo pa ou kwè kè méchansté ou ka fè, Bondyé pa ka wè'w. Fo pa ou kwè kè la ou ka séré a pou fè moun mal, Bondyé pa ka wè'w. Paskè i ka aplé tout moun an jijman. Tout moun an jijman. Kèlkèswa sa ou fè a, fòdè ou vin douvan'y pou di sa ou fè. É non sèlman fòdè ou vini douvan'y, mé fòk ou péyé sa ou fè. Oh! Nou ka kontinyé. Et je vis, alò la, lapòt Jan ka palé, sa Bondyé fè'y wè pou i ékri. Et je vis les morts, les grands et les petits. Sa enpòtan pou di. Je vis les morts, les grands et les petits. Atann, man ka li sa ki dèyè, paskè fòdè zòt konprann sa man lé di a. Les grands et les petits, debout, debout. Man ka viré répété byen, debout devant le trône. Man ka viré di sa. Et je vis les morts, les morts, les grands et les petits, yo douvan twòn-lan, é yo doubout. Alò, sa man lé fè zòt konprann, sé kè lè man ka di les morts, sé pa mò kouché. Paskè yo doubout. Zòt ka konprann bagay-la aprézan? Mò, sa vé di les morts, moun ki pa ni Jézi an lavi yo. É yo té doubout douvan twòn-lan. Yo pa té ni Jézi. Yo mò san Dyé, san èspérans. É yo doubout douvan Bondyé, yo ka atann jijman yo. Nou ka soulinyé ankò on lòt bagay. Té ni gran, mé té ni osi piti. Défwa nou ka di ti manmay-la tou piti, i pa ni konsyans. Kité'y fè zafè'y. Ti manmay-la tou piti, i pa ni péché. I pa ni péché, i inosan. Sé ou ki di sa, wi. Fòdè nou sav on bagay, sé kè dépi ou né, ou sé on péchè. Tèminé. Ou sòti andidan dé moun ki péchè. Ou pé pa sòti an lòt mannyè. Èskè nou ka konprann kò nou? Èskè nou ja wè adan pyé sitwon ni mandarin? Ki koté zòt ja wè sa? Zòt ja wè sa? Sitwon ka fè mandarin. Zoranj ka fè sitwon. Nou pa wè sa. Ti manmay-la né, dépi kon i né, sé on péchè. Dépi kon i né, i ja ni méchansté an vant li. A, zòt soté. Lè ou ni dé ti bébé, yo ka jwé ansanm. Yonn pran jwè lòt. Gadé kout dan lòt-la ka ba'y la. É i tou piti, i ka maché kat pat. Sé vré ou sé fo? Nou ni ti manmay. Sa ki ni ti manmay. Sé vré ou sé fo? Dépi ou né, ou sé an. Douvan twòn Bondyé, ké ni gran, adilt, épi ké ni ti manmay ki pa ni Jézi. Man ka byen ensisté, dé mò, mò spirityèl, san Dyé, san èspérans. Yo pa jan ni Jézi an lavi yo. É la, yo doubout douvan le trône paskè fòk yo péyé. Il y a un jugement. Ils étaient debout devant le trône. É la, sa ki pi fò a, des livres furent ouverts, des livres furent ouverts, Mézanmi, fodré nou konprann on bagay, nou ni CD, nou ni tout modèl bagay ka anrèjistré. Bondyé ni liv. Bondyé ni liv. É Labib ka di nou kè ni liv ki ouvè douvan Bondyé. Paskè douvan'y ni moun, ti manmay kon granmoun, ki pa aksèpté Jézi. É la, tou sa sé moun-tala fè ékri andidan liv-la. Bagay-la cho, en. Alò, sa ka pasé anlè-a, mé Bondyé ka fè nou sav sa. Sé sa ki enpòtan. Zòt di mwen Labib sé lavérité, wi ou non? É Bondyé ka fè nou sav sa ki ka fèt é sa i ka fè. Sé pou i pa pran nou pa sipriz, pa ni sipriz. Ou pa li Bib ou, ou pa antré an Kris, ou pa konprann, ou viv lavi'w, fodré ou viv osi sa ki ké rivé'w. Oh! Des livres furent ouverts. É Bondyé ouvè liv-la, ki yè, alò, des livres, kouté byen, kouté byen, byen, byen. Des livres furent ouverts, sa o pliryèl. É sé la non tout moun ki pa ni Jézi ékri, piti kon gran. Moun ki viv lavi yo, moun ki kouri toupatou, moun ki fè sa ki lidé yo di yo, yo tjwé moun, yo vòlè, yo viv, yo simé ti manmay anlè latè toupatou, ti manmay toupatou, a Lyon, a Bordeaux, a Paris, yo maryé twa fwa, sis fwa, uit fwa. Tout sé moun-tala, fodré yo pasé douvan Bondyé é tou sa ékri an liv-la. I ékri an liv-la. Bon, é des livres, alò ni plizyè. É Labib ka di nou, et un livre, un autre livre fut ouvert. An sèl liv. Des livres, ki ni plizyè non adan'y, épi an lòt liv ki ouvè, an sèl liv. Dé liv-tala, Labib ka di nou, yonn ki ékri, sa ki plen, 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 plen liv-la, tout moun ki pa aksèpté Jézi. Alò, sé pou montré nou, mézanmi, konbyen moun ki ké voyé Jézi dèyè do yo, épi kay an lanfè dirèk. Alò, mwen ka konprann kè lè mwen ka li pasaj-tala, mwen ka konprann kè pé ké ni anpil moun ki ba Jézi lavi yo. Mwen ka konprann kè ni anpil moun kay an lanfè osi. Mwen ka konprann kè ni anpil moun ki pa konprann kè fodré sové kò yo, paskè lè yo mò, yo ké parèt douvan Bondyé. É sa rèd, mézanmi, paskè nou ka viv, nou enmen viv, nou enmen soté anlè, nou enmen fè sa nou lé, nou pa lé tann palé di Bondyé. Lè yo di'w an envitasyon, mwen ké wè sa an lòt jou, lè nou tann palé di Bondyé, sòt la Bondyé'w la, ou konprann, ka antré adan bagay ou a. Mézanmi, si nou té sav, Bondyé ka di nou, èskè nou ka kouté? Èskè nou ka tann? Èskè nou ka tann? Ou ka tann lévanjil oswè-a, ou pé pati apré, épi viré adan ti lavi'w, ou ka di, bon, pa ni pwoblèm, mwen ni kat fi la, yonn Fodfrans, yonn Sentàn, mwen ka viv lavi mwen, frè, mwen ka viv, tu vois. Des livres furent ouverts, épi an sèl liv. Alò, le livre qui est tout seul, c'est le livre de vie. C'est le livre de vie. É sé adan liv-tala kè tout moun ki aksèpté Jézi kòm sovè pèsonèl, sé la non yo ékri. Ah, amèn-lan two fèb, zòt ka rigolé. Sèl liv-la ki ni non tout moun ki aksèpté Jézi a, sé le livre des sauvés. Sé moun ki di, mwen pa pè ba Jézi lavi mwen, mwen pa pè kité tout bétiz tonbé pou mwen maché épi Jézi. Yo pa pè. Épi Bondyé di, quelle grâce. Épi ékri non yo dans le livre de vie. Sé pou sa ni an sèl liv, paskè pé ké ni anpil moun ki ka aksèpté Jézi. Ké ni plis moun ka hélé an lanfè kè moun ka bat lanmen an syèl. Sa pé di amèn, wi. Paskè sa vré. É Labib ka di nou, les morts furent jugés d'après ce qui était écrit dans le livre, selon leurs œuvres. Alò, sa sé lé liv lé moun-lan ki pa ni Jézi a. Tout bétiz-la yo fè a, i ékri an liv-la. Tout bétiz yo fè ékri. Mwen ba manman mwen dé kalòt, i ékri an liv-la. Mwen ensilté madanm mwen, i ékri an liv-la. Man alé kay chyen vwazen an mwen, fò yo mété an gwo bouden ba vwazin-lan. I ékri an liv-la. Man mété entèl tèbè, i ékri an liv-la. Tou sa ou fè, i ékri an liv-la. Ou pa kay chapé, nou pyès pa kay chapé. Si nou pa ni Jézi, nou pa kay chapé. Nou ni CD ka izé, tou sa nou ékri anlè ka disparèt, mé ta-a pa disparèt. Ou pé voyé dlo anlè, ou pé voyé lank anlè, ou pé voyé sa ou lé anlè, i pa kay sòti. Paskè la i yé la, ou pé ké sa touché. An moun di amèn. An moun di amèn pa la osi. Nou pé ké sa éfasé sa ki ékri. Pèsonn. I ékri an syèl. É Bondyé ka di'w jijé selon leurs œuvres, selon sa ou fè. Selon sa ou fè anlè latè. Paskè anlè latè, délè nou ka fè dé bagay ki térib. Vré ou fo? Défwa ou ka tann dé bagay, ou ka mandé kò'w, mé ès an moun ki fè sa? Jòdi-a man ka gadé anlè pòtab mwen, ni anlo mésaj ka rivé, mésaj entènèt, nananana. Yo twouvé an fanm mò andidan valiz, haché, byen dékoupé, épi byen an valiz li. Yo mété an valiz-la, yo dékoupé'y, i mò la, épi yo fèmé'y, épi yo twouvé valiz-la konsa. Sa nonm pé pa fè. Alò, si nonm-tala, moun-tala ki fè sa, i pa ripanti kò'y, i pa mandé Bondyé padon, i pa alé o pyé dè Jézi, i pa alé pou i ripanti kò'y, pou i chanjé lavi, di mwen la i ka alé. Di mwen la i ka alé. Ou ka haché an moun pa ti miyèt, kon mété adan valiz, kon moun ka pran avyon. Nou ka réfléchi titak, mézanmi, sé dè kwa nou kapab. É fo pa nou blamé moun-lan, paskè nonm kapab fè dè pir an pir. Nonm kapab fè dè pir an pir. É lè ou ka tann, mwen té ké fè an bagay konsa, ti Pòl. Hou! An moun di, hou! Bèl bétiz. Les livres, les œuvres de chak moun, i ékri adan liv-la. Chè ami, tou sa ou fè, Bondyé sav. Tou sa ou fè, Bondyé ékri. Tou sa ou di, Bondyé tann, i ékri. Tout chimen ou pasé, i ékri, i sav. Bondyé sé, ayen pé ké chanjé. Ba Jézi tjè'w, répanti kò'w. Labib ka di nou konsa, kè lè ou wè nou alé an Jézikri, lè nou ba Jézikri lavi nou, lè nou ba Jézikri tjè nou, nou désidé di chanjé lavi, Bondyé ka éfasé tout péché pasé nou. Kèl gras! Tout péché pasé nou. Annou bat lanmen ba Bondyé paskè sa bèl. Tout péché pasé. I ka éfasé yonn apré lòt. Mwen té mantè, mwen té adiltè, mwen té vòlè, Bondyé éfasé tou sa. Di amèn, franchman. Bondyé éfasé tou sa. Mézanmi, ou ka santi kò'w léjè, ou ka santi kò'w byen. É Bondyé pa ni pyès péché i pa ka padonné. Menm si ou ka tjwé 15 000 moun, i ka padonné péché'w, paskè Bondyé sé Bondyé. Tjè nou rèd. Lè nou wè an moun fè an bagay, ka di li, janmé m pé padonné'y. Ou sé ki moun-lan? Ouh! Janmé m pé ka padonné'y. Ni an madanm ki di mwen, sa misyé-a fè mwen la. Mwen di, chè ami, fòdè'w padonné, en. I di mwen, mwen di, fòdè'w vini a Kris. Vini a Kris, padonné. Paskè mwen konprann i ni an pwoblèm. Mwen di, padonné sé moun-lan, épi vini a Jézikri. I di mwen, man ka byen wè lévanjil bèl, mé moun-lan, sa misyé-ta fè mwen la, jamé an pa ka padonné. Jamé. Épi ka byen anlè sa konsa, wi. Mwen di, ban di'w an tou piti ti bagay. Ou ni an pil an tjè'w. Di, ay, ki moun ki di'w sa? An di, a wè sa. Mwen di, ou ni an pil an tjè'w. Ki moun ki di mwen sa? Mwen di, fè atansyon, antouka, ou ni an pil, nenpòt lè i pé rété anlè'w. É si i rété, sé adyé farin. ou pri. Ou pa ka padonné, ou ja ni an pacemaker, ou ja ni an pil an tjè'w. Ou pa ka padonné, ou pa ni kouraj padonné. Mé, mézanmi, défwa nou térib. Nou ka wè nou ka mò. Man alé ba an nonm Lévanjil, anlè lopital. Nonm-lan kouché anlè kabann lopital. Nonm-lan ka pèd lavi. Nonm-lan ka pati. Nonm-lan ka mò. Mwen di konsa, ou lé aksèpté Jézi? I tousé bouch li, i fè mwen. Nonm-lan réponn mwen, épi an énèvman. Mwen di, sa sérié sa ou ka fè la? Ès ou sav sa ou ka fè la? É si i di mwen, épi i mò apré, en. Alò, mézanmi, man ja sav la i yé. Sé pa an plézantri, mézanmi. Défwa, nou ka konparé lavi latè épi lavi an Kris. Lavi latè, mézanmi, nou anlè latè, yenki mizè ki la. Ni dé moun ki ka tjwé kò yo pou yo rété an mizè. Sé vré ou sé fo? I ka mò, ou ka di konsa, aksèpté Jézi, i ka di i pa lé. Mé pa rété ayen pou aksèpté Jézi. É si ou mò, ou ka kouri la, ou an plèn fòm, ou ka kouri ou toupatou. Nou pa ka swété ayen pèsonn, mézanmi, nou pa ka swété lanmò ba pèsonn. Ou an plèn fòm, ou ka kouri, mé konbyen moun lavi yo ja arété britalman, anlè an moto, adan an vwati, a pyé, a vélo, anlè an téren fout. Sa pa ni lyé, sa. I pa ni pyès, mé pyès koté. Ou asiz anlè an chèz, blip, sé fini. An nonm antré, madanm li ka atann li déwò-a pou yo pati, yo abiyé byen pwòp, yo pati, yo kay fè ti zafè yo, ti konmisyon yo. Nonm-lan ka viré andidan pou i alé o WC, madanm li pa ka wè'y. I ka antré chèché'y anlè WC-a. Ni anlo konsa, mézanmi, nou ka tann tout lajounen. Man pé ba zòt dòt ankò, plen zòt osi, zòt plen osi. Sé vré ou sé fo? Épi ou ka di, aksèpté Jézi. Non. Ou kouché, ou ka pèd lavi'w. Ou ka alé ki koté? Aprézan, kouté sa, mézanmi, sé sa ki rivé. Dé liv furent ouverts, épi ou jijé selon zèv ou. Ou méprizé Jézi, ou méprizé sé moun-lan ka sové'w la, ou méprizé'y, man pa lé'y. Sé konmsi ou ka di, i pé sa fè ayen ba mwen. Ou pa défann kò'w. Ki moun ki pé arété lanmò? Lévé dwèt zòt, mézanmi. Si yonn pami zòt pé arété lanmò, lévé dwèt li. Man kwè zòt té ké ni tèlman moun ka aplé zòt. Les statistiques du monde, les scientifiques, yo ka di konsa ke an moun ka mò dans le monde entier, hein, an moun ka mò tous les 3 secondes. Chak fwa ou konté 1, 2, 3, an lòt mò. 1, 2, 3, é toultan konsa, sans arrêt. Sé pou nou pa ni, mézanmi, nou pa pèsonn. Labib di nou ke nou sé an pousyè, nou ka parèt an ti moman, épi apré nou ka disparèt. Nou pa pèsonn. Kon dé moun ki ka karé kò yo, mwen misyé entèl. Mé sé ki misyé entèl sa? Ou sé ki moun-la? Mwen misyé entèl, pa mwen malfondal. Ou sé ki moun? Douvan Bondyé, ou sé ki moun? Pèsonn, mézanmi. Èske nou ka konprann kò nou? Zòt pé di amèn, wi. Paske nou pa pèsonn, en. Sé pa paske mwen la ka palé, lè bon mwen. Non, menm bagay-la, mézanmi. Tou sa sé lapousyè ki la. Ou ka fini bèl pawòl-la, dan 2 sègonn, bouch ou ja ka koulé. Dé moun ki té byen prélè, yo anfòm, bagay konsa, yo ka pasé. An jou, man kay lopital, man ka alé, man ka wè misyé, misyé anfòm, sé té an boug ki té enpékab, 5 miltipliyé pa 5. Tèlman boug-la anfòm, ka woulé bèl ti 4x4 li, ay, ay, ay. An boug byen. Kouché lopital-la. Sa sé nou, sa. Fodré nou pran konsyans ki moun nou yé, pou nou pé di, Bondyé, man pa lé'w. An Annou pran konsyans, mézanmi. Annou antré andidan kò nou, épi di, Senyè, kisa man ka rakonté la? Man ka viv anlè latè, mé nenpòt bagay pé rivé mwen. Man ka pati, man pa sav la an ka alé. Fodé ou sav la ou ka alé. Man sav la an ka alé. Man kwè zòt té ké di mwen osi. A, zòt pa sav la zòt ka alé. A, man kwè zòt dakò. Fodé zòt sav la zòt ka alé. Man sav la an ka alé, mézanmi. An Jézikri man yé, en. Sé pa lentérésan an ka fè. Man ba Jézi tjè mwen, kon frè-a talè-a la. Nou chak ka fè épi imilité nou. Nou ka alé kò nou, épi sa nou ni. Nou pa kay fè lentérésan, en. Pa ni lentérésan. Sé antré an nou. Alò, nou pa vini, man pa vini la, nou la, nou la. Man pa vini la pou pa, non, man pa ka palé zòt di rèlijyon. Sé pa sa man ka fè. Atansyon. Man pa ka palé zòt di dénominasyon. Alé la, alé la, alé la. Sé pa sa man vini fè non pli. Man ka palé di antré adan an rèlasyon, kon frè mwen té ka di, pèsonèl épi Bondyé. Sé ou épi Bondyé'w. Alélouya! Épi ou ka wè Bondyé kay béni'w, ou ka wè Bondyé kay chanjé lavi'w, ou ka wè bèl bagay ki kay rivé'w, ou ka wè bénédiksyon kay tonbé anlè fanmi'w, ou ka wè bénédiksyon kay tonbé anlè santé'w, anlè santé'w, man di. Paskè lè ou ka mété la parole de Dieu en pratique, la parole de Dieu ka sètifyé'w kè ou ka an bòn santé. Ou pa kay soufè gwo maladi. Sa vé pa di kè ou pé ni lagrip, en. Mé gwo maladi. Alélouya. Quelle grâce, mon Dieu. Épi nou ka fini. La mer donna les morts qui s'y trouvaient. La mort et le séjour des morts donnèrent les morts qui s'y trouvaient. Et ils furent jugés chacun selon ses œuvres. La mort et le séjour des morts furent jetés dans l'étang de feu. C'est la seconde mort, l'étang de feu, ça veut dire l'enfer. Et au verset 15, i ka di nou, quiconque ne fut pas trouvé inscrit. Oh, papi, Michel, quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de vie, l'enfer. Si ou wè non'w pa enskri adan liv lavi Bondyé, liv la Jézi sové moun, ou pé di adyé farin. Pa rété ayen. Sé fini, sé fini, sé fini. Labib ka di nou, quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu, qui est la seconde mort, yo ka kriyé la lanfè. É la, nou pa ni konsyans la, paskè nou pa ni konsyans bagay-la, paskè nou ka viv, nou ka alé vini. Mé nou adan chalè-la. Délè sé ou ta nou a 32 dégré, ka monté 31 dégré. Tout moun ka kriyé. Ou adan ti sa sèlman ou ka kriyé chu. Pran tan'w épi li Lik, le chapitre 16, ou kay wè mannyè moun ka soufè an chalè. Ni an nonm ki ja rivé dans le séjour des morts. I poko an lanfè, atansyon, en. Lè ou mò, épi Jézi poko fè jijman'y, ou ka twouvé kò'w dans le séjour des morts. Ja ni difé. Answit, i ka tiré'w an séjour des morts la, i ka jijé'w, épi i ka jété'w an lanfè. Dézyèm difé. Tala, sé fouti. La, sé létènité. Kwa ou nou kont, mézanmi, ou la ka soufè, nanm ou ka soufè, bonmaten, an midi, oswè, épi ou épi tout sé moun-lan ki té ka fè lafèt épi Jézi a, ou épi djab, ou épi démon, yo tout ansanm, tout moun ka kriyé ansanm, wé, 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 épi pa ka fini kriyé. Lè an ti bwèt zalimèt brilé nou la, nou konsa, nou ka pansé, épi nou anlè, an ti dwèt nou ka pwonmné konsa, an ti bwèt zalimèt ki brilé nou. Quelle grâce, Seigneur, merci. Alò, man kay di an dènyé bagay, épi apré nou kay priyé. Loué soit l'Éternel. La mer donna les morts qui étaient en elle. Maren péchè disparèt. Ni moun bato ki koulé. Vré ou fo? É yo ka di, bon, sé fini pou yo, é nou pé wè yo. Bondyé ka fè yo viré vini. Mété'w la pou nou palé. Kisa ki fèb ba Bondyé, mézanmi? I kréyé'w, gadé mannyè nou fèt. Ou ni an tèt ki an òdinatè pafè. Tanzantan, lè i déjenglé, sé fouti. Mé ou ni an tèt ki sé an òdinatè pafè. Ou ni manm, Bondyé fè'w kréyé, i kréyé manm, nou kapab, wè, mwen, an menm tan an ka palé ba'w, mwen ka gadé'w, mwen ka brennen lanmen mwen. É an menm tan an ka maché. Bondyé sèl ki pé fè sa. Èskè nou ka pran konsyans dè sa? Alò, Bondyé kapab fè sé mò-a sòti an larivyè-a, monté, sòti an fon lanmè-a, monté, épi mété zòt la pou nou palé. Han. Épi alè-tala i ka mété douvan'y tout sé moun-lan, i ka di, bon, la, mi sa ki fèt. Mi sa ou fè, mi sa ou fè, mi sa ou fè. Alò, aktyèlman, chapé, lanfè. Sa ou ka di alè-tala, sé tèminé. Èskè ou pé raplé, ratrapé sa? Mézanmi, lè ou wè nou mò, sé pa mèch. Toto, nou la? Sa pa laché mwen? Non, mwen la, wi. Mwen isi-a. Mwen isi-a. Mwen té ka di toutalè-a kè sé pa mès apré lanmò ka sové pèsonn. Labib ka di nou kè sé pa mès ka sové'w. Ou pé fè mès chanté, ou pé fè tout kalté, m pa ka méprizé bagay pèsonn, sé pa sa man lé di, mé sa pa ka sové pèsonn. Fodré nou konprann bagay-la, mézanmi. Labib di nou konsa, lè ou wè on moun désédé, i pa ni pyès rèlasyon ankò épi latè. Sé fini. Sé fini. Les morts n'ont pas de relation avec les vivants. Pa ni. Manman mwen ja mò, papa mwen ja mò, mézanmi, lè yo mò, mwen sav yo mò, sé tèminé. On pé pa fè ayen ankò. On n'a plus de contact. Plus. C'est fini. Mettez-vous debout. Mézanmi, man kay priyé. Man kay fè zòt répété an priyè. Frè mwen té ka di talè-a, i té fè répété an priyè, i bafouyé, i transpiré. Pétèt kè zòt osi, zòt ké transpiré, zòt ké bafouyé. Mé man kay envité zòt a vini a Jézikri. Sa trè enpòtan. Sé lavi zòt ki an jé, é moun pa ka jwé avèk lavi yo. Lanmò ka sonné, i pa ni ni jou, ni lè, ni mwa, ni sègonn, ni lanné. Èskè nou konsyan? I ka rivé sibitman, kon on volè. Ou doubout, ou pa sav si ou ké rété doubout lontan. Pèsonn pa sav. Moun-lan ki sav la, ben, fouti fò. Man ka priyé, mézanmi, annou bésé tèt nou. Pi apré kwa, man ké fè zòt priyé, nou tout ké répété priyè-la san pwoblèm. Pi apré, man ké aplé an moun, an madanm, an misyé, an jenn fi, an jenn ti manmay, piskè nou wè, toutalè-a, nou wè les grands et les petits. An ka aplé zòt a ba Jézi tjè zòt, lavi zòt, an ka envité zòt a rantré adan an rèlasyon pèsonèl épi Bondyé. Èskè nou klè? An pa ka di zòt rantré an rèlasyon épi mwen, ni adan pyès dénominasyon, ni adan pyès rèlijyon, mé sé épi Jézi. Nou klè? Man kay priyé. Papa, nou ka rimèsyé'w, nou ka béni non'w. Nou ka di'w mèsi paskè pawòl ou sé lavérité. É nou tout isi-a, nou ka rikonnèt kè pawòl ou sé ta'w. Sé an gras ou fè nou di vréyé Jézikri an lankwa. Ou vréyé Jézikri koulé san'y, i pa soufè pou ayen. Sé poukwa? Paskè ni nonm épi fanm ki aksèpté sakrifis-tala. An ka di'w mèsi, Papa, paskè pawòl ou ka endiké kè sa ou lé pou nonm, sé ki i sové. Sé kè i pa alé an lanfè, mé ki i vini an syèl épi'w. Papa, nou sav adan pawòl ou ka di, ou pa lé kè nonm pèdi, mé ou lé kè nonm sové. Alò, aprézan, Papa, man ka priyé'w pou sansibilizé an tjè. Sentèspri, man ka priyé'w pou pasé dan lasanblé. Sentèspri, man ka priyé'w pou alé palé ba an tjè. Sentèspri, man ka priyé'w pou sansibilizé an moun, tout moun ki la, pou yo pé ba Jézi tjè yo. Papa, glorifyé non'w, siltéplé. Satan, man ka pran otorité anlè'w, dans le nom de Jésus. Épi nou ka lyé tout èspri d'enkrédilité ou voyé. Nou ka lyé tout lèspri bouyman ou voyé. Tout lèspri ou lé bouyé, au nom de Jésus. lèspri d'endésizyon ou voyé, nou ka détwi tousa o non de Jézi. Papa, glorifyé non'w, Sentèspri, glorifyé non'w, Sentèspri, glorifyé non'w, Sentèspri, glorifyé non'w. O non Jézi. Amèn. La voix du Seigneur m'appelle. Prends ta croix, viens et suis-moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici, je suis à toi. Jusqu'au bout, je veux te suivre, dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. Jésus donne grâce et gloire pour le suivre pas à pas. Avec lui, joie et victoire, paix et bonheur ici-bas. Oh. Oh, jusqu'au bout, je veux te suivre, dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. Jusqu'au bout, je veux te suivre, dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours.